Wa wundi ngo uryama heza, ngo ukarota neza. Oya, ntiyabeshe n'ukuri. Ndabira nk'iyi nyubakwa, ndabira ino gorofa, ino nzu ukuntu ari nziza. Rero ukuntu ari nziza, ngira ndabatembereza ino nzu kuva hanze kugera indani mu vyumba vyayo. Muraba uburyo ari inzu iteye igomwe, ari inzu umuntu uwo wese yokwipfuza mu buzima bwiwe, umuntu uwo wese yokwipfuza kubamwo, canke uburyo umuntu wese yoba indoto y'ubuzima bwiwe, yoba indoto y'ubuzima bwiwe. Aha ni indani muri salon, ni salon yo hasi, kuko ni inzu iri en étage hasi no hejuru. Inzu nziza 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 cane gose, akaba ari maison de passage. Maison de passage ngira ndabarangire, abantu mukunda gufata mu maison de passage canke abantu muva hanze mukeneye ahantu ho gushikira, mutazovuga ati mwabuze ahantu heza mushikira. Ni inzu nshasha, ndavuga nshasha, n'ibikoresho vyayo ni bishasha, kuva ku vyuma, ivyombo, nta kimwe kirakora. Ni ukuvuga uwuzoba uwa mbere kuyibamwo niwe azoba abikwanguye, niwe azoba abitanguye. Urabona mu vyumba vyaho ukuntu ari heza. Inzu itagase, itagase cane, ikaba yongera ikaba akabirya kayo ifise ivyumba vyagutse. Mwabantu mwe, ivyumba vyagutse, ndavuga vyagutse, ubigezemwo ni ahantu ushobora no gukinira umupira na chéri wawe. Raba iyo aho muri toilette, muri douche, uraba iyo ako kayo ko kwirabamwo uburyo gakoze neza, gacaniye, kariko amatara atuma ubwiza bwawe buraba. Nimba uri umupfasoni, umudemu, uriko urikora mu maso mu gitondo, kurya kuntu nyene abapfasoni bakunda kubikora, ukabikora hariho n'udutara, wiraba neza, ku buryo n'agatashi, nimba ari agatashi, ugenda ugakuyeko, ugasohoka ufise ifraîcheur nyinshi, aho uciye hose bakavuga ati "Wow", ati "Uyu mwana ararenze, uyu mwana aryama heza akaba heza." Bakavyibwira ugeze muri ville, bakibwira ati "Uyu muntu ntasanzwe, ivyo vyose ahantu aba ni heza." Aho niyo ico cumba ni icumba cagutse, ivyumba vyagutse, ku buryo ushobora gushiramwo gym, ugakora siporo mu cumba iwawe. Mu ndabire, ugakora siporo mu cumba iwawe, kuko ni ivyumba vyagutse cane, apana vya bindi ugenda ugongana n'amasafuriya, ugongana n'ibiki. No icumba kinini cane. Turaduze hejuru rero, hejuru muri étage. Iyi nzu ushobora kuyifata yose kuko izimvye. Iyi ni baraza, baraza yo hejuru muri étage, aho wicara uraba igisagara neza ca Bujumbura, uraba amahumbezi, akayaga k'igisagara ca Bujumbura, wibereye hejuru, uriko urafata akantu kawe, nimba unywa kave canke ngo bemuso cyangwa aga Primus, ukakanywa wibereye hejuru, uraba ubwiza bw'igihugu cacu. Ubona ko ari maison de passage nziza kandi iri ahantu heza ku kayaga. Ahantu ho gushikira ni nkaha, aha ni ahantu heza ho gushikira, ukavuga ati "Nashikiye ahantu heza." Nimba umaze imyaka uba mu mahanga, umaze igihe kirekire utaza mu gihugu, ni ugushikira ahantu nkaha, ukaryoherwa n'umuryango wawe, ugafata inzu yose hasi hejuru, ukavuga ati "Famille yanje ije hasi, nanje ngiye hejuru nabo twavanye hanze." Cyane nimba ushaka kugira nk'ama mariage, ufise urubanza, ukayifata inzu yose, ukayakora urubanza. Inzu y'ivyumba 8, hasi hari ivyumba 4, hejuru hari ivyumba 4 n'ama cuisine, kandi vyagutse cane. Ibintu vyose uba wazanye ntavyo uvuga ngo wabuze aho ubishikiza. Ni inzu ushobora gushikiramo ukumva ko uryohewe, ukumva ko uryohererewe igihugu cacu. Ushobora kwibaza rero ngo iyi nzu ko akuma tubwira ubwiza bwayo, none ni hehe ko mbona harenze? Ahantu ni hehe ubu bwiza bungana uku? Iyi nzu iri mu Burundi amajahe? Urabonye ya cumba ndababwira ni télé, urashobora gushiramwo ibintu vya gym tonic, ugakora siporo ngaha nyene utiriwe uragira, cyangwa ugakina na chéri wawe kanjenje tererene kiritsetse kiriceceye kiritsetse, twa tuntu tw'abana, maya maya ya be, attention, ne bouge pas, ugakina na chéri wawe muri mu cumba atabona umwe ababona, kubera ari icumba cagutse cane. Mu gihe uba ufise nka chéri wawe mukundana kabisa, urabona ko ahantu muhabana uvuga ati: "Ntaco utankoreye Mana, ntaco utankoreye, ntaco utampaye, ntaco utampaye." Rero ino nzu iherereye mu Gihosha, iherereye mu Gihosha, haruguru ya Mosiyo Gikungu. Uduze kuri Mosiyo, ukadugana irya pavé ihari, ukaduga ugaca ahantu hari akabare bita Portasio kuri Jardin Sioni, nako akabare kitwa Jardin Sioni, ukaduga gato y'imbere, ukagera kuri Église Anglikani, Église Anglikani ihari, ukayirenga imbere gato, ugaca ahantu hari amamezo menshi y'abadiaspora, amwe y'amazu asa aba ari menshi, ukayarengana, ukagera kuri alimentation bita Family Grocery iri aho hantu nyene mu Gihosha. Ugeze kuri iyo alimentation Family Grocery, imbere yayo ucubona akabarabara k'iburyo, ukakadugana. Uduze rero haruguru, ukaduga haruguru, uduze haruguru gato nko ku metero ngira ni sinazipimye ariko si nyinshi cane, uca ugira ahantu bita ku Kibarabara. Ahantu bita ku Kibarabara rero uhageze, ni barabara rikikama. Iryo barabara uca urisimba uriko uraja ahantu bita mu Giporoto. Ahantu bita mu Giporoto, ukaduga gatoya, uca ahantu kuri salon de coiffure ihari y'umuntu witwa Desire. Uwo ubwiye wese aca ayikubwira. Ndiko ndahabarangira ku buryo utozimira ukeneye kuza kuraba ino nzu. Uduze urenganye ico kibarabara, ucubona agasaro salon de coiffure mu kuboko kw'ibubafu witwa Desire, baramuzi. Haruguru gato rero mu gakorosi, ucubona portail yinjira muri ino nzu, ucubona portail yinjira aha hantu hari ino nzu. Nuko urumva ko uvuye kuri Mosiyo ukagera hajya, sinzi ngo ni metero zingahe, mugabo ndibaza ko ata birometero 2 birimo, ni nk'ikirometero kimwe. Muri kilometero ni imetero 1000. Bo nzozipima, nzofata imodoka ndahace gushika kuri ino nzu ndahabereke, ariko si kure cane. Urabona ko mw'ijoro haba hasa neza. Ni mw'ijoro ijya n'amajardin hama kandi akabijya ijya modoka yahuje ihari, irahari ku bwanyu, ku bakiriya. Niyo ishobora kuza mukavugana mwayivuganiyemwo, ikagutora kuri aéroport, ikakuzana, ikagushikana muri kino kibanza, ikongera ikagusubiza kuri aéroport usubiye hanze, canke ushatse ukavugana bakaguha umushoferi n'imodoka, mukavugana ukayikotesha, ukazomara iyo minsi ari igitwara. Ni imodoka ya jeep nziza cane. Iyi ni salon yo hejuru, iyi ni salon yo hejuru. Murabona ko itandukanye na yindi yo hasi, itandukanye na yindi yo hasi, kandi murabona ko ari salon nziza cane gose, kuko ntizisa. Iyo hasi ntisa niyo hejuru, baragerageza kugira itandukaniro. Rero irya modoka ushobora kuyifata mukavugana, bakaguha umushoferi azomara iminsi agutembereza, iminsi uzomara utirure uraja kuronderera ahandi. Kandi n'imodoka nziza gose, nababwiye, ijipe nziza gose. Ego, irahari ku bwanyu kugira ngo izoze irabafasha abantu baje muri ino nzu. Nuko mugira ibihe vyiza. Rero vuba nzobaha amadétails yose na nimero ya telefone kugira ngo muzoze muratubaza mukeneye gushikira muri ino nzu. Mugire umugoroba mwiza canke umuhingamo mwiza canke umutaga mwiza, bivanye naho umuntu wese aherereye aza kuraba ino video.